Allin hamusqa kay devoción matutinaman. Kunan día munasqa wawqimasi yuyarichiy munayki qillqa munaykita mayqinchus kasan sutiyki maymanta qankuna uyarimuwayku chantapis rikumuwayku. Kay comentarios urapi qankunapis qillqamuy atiykichik. Jinallataj kunan p'unchay devoción matutina parlawanchik imaynataqa apóstol Pablo k'amispa kasarqa Timoteo hermanonta. Payqa kallpachaspa kasarqa nispa kayta. Chayta yachanapaj kunan invitaspa kayki kicharinaykita maychus kasan kay primera carta Timoteota 5, 6 chantapis 14 15 chijllasqan nina hinata. Chay kamachisqata junt'ay mana pantaspa, mana k'amina kanaykipaj, Señorninchik Jesucristo hamunankama. K'ata Diosqa maychus tiemponpi rikucherqa k'ata hatun kamachi riqsispa reynin, Señorkunaj Señornintaj. Kaypi apóstol Pablo nisarqa Timoteota, qanqa hermanoy ama qonqaychu maskatachus Señorninchik yachachisorqa. Imaynataqa uyarispa karqayki Diospaj qillqasqanmanta, chayta qampis ama qonqaspa qhapariy willay tukuy hermanuykiman. Mana chayllachu, uj k'ata Diosninchik tatalla karqa, tiemponpitaq payqa willarqa imaynatachus watejmanta kutimunanta. Ajinallamanta noqanchiktapis kunan día apóstol Pabloqa kallpachawanchik uqhariwanchik sapa p'unchay noqanchik qayarinapaj llimphu sunquyuq Diosninchikman rinapaj. Chay tiempopi munasqa khuyamasi maychus karqa kay gran chasco nerqa parlaspa karqanku. Chayqa kay 1844pi ñawpa hermanosqa suyaspa karqanku hamunanta Señor Jesucristo. Pero chaypiqa paykunaqa p'inqakurqanku, llakikurqanku, ni hayk'aq Señor Jesucristoqa kutimurqachu nitaq rikurankuchu. Chayrayku uj llaki sunqulla kasarqanku. Pero mana malchu karqa, nitaq pantasqachu karqa chay fechaqa munasqa khuyamasi. Manchayqa hermananchik Elena G. de White niwanchik imaynataqa payqa yaykurqa kay lugar santo, lugar santísimoman. Chayqa pero santuario celestialpi karqa icharis mana kay hallp'apichu nitaq kay pachapichu. Entonces chayman hinataq munasqa khuyamasi devoción matutina nin kunan día. Sapa ujniykichik watejmanta qayarichik Señor Jesucristopi, hinallataq sunquykichik ukhupi haych'aychik tukuy yachayta, maychus nina hina watejmanta sunquyki ukhupi phawarispa kachun, chay hinata Señor Jesucristo kutimunankama. K'aya suyasayki kay yachaywan noqanchik qunqurikuspa graciasta quna Señor Jesucristoman.